tangsol ko singsi niyam, mapinangan to solit. Pasifana'en ho nira kami to cima ko ngangan no miso, seenay a salicay, ta mafana' kami a licayen no singsi. Dodo sato i, hakiwilen nira ko sasing no ako, no mama, no ina, no kaka to fa'inayan, no kaka to fafahiyan ato no safa. Ta tengilen nira kami a milicay, cima kiniyan, cima kiraan han nira. Ta mafana' kami a paca'of i ikor no pinangan to sowal, pasifana' cira to radiw no Pangcah. Satapang i, o singsi ko maliway, kaeso a tengilen ko radiw nira. Satiyotiyor han nira a radiw kora radiw. Ta dodo han niyam a mitolon a romadiw. Sa'ayaway caay ho kafana' kami, saka mamang ko nihak. Mananam mananam to i, satata'ang ho to no niyam ko nihak a radiw i riko' no pa'icel no singsi. Sowal sa, o kaolahan no Pangcah a radiw kina radiw. Ano mafana' kiso a romadiw, lipahak ko ina ato mama iso. Hemekan no tamatamalaw kiso saan. Saka sa'icel sato kami a minanam, mafana' to tina radiw i, papinapolin nira kami a makelol. Sowal sa, hacal ko singsi niyam, maliw ko Pangcah, miilisin, radiway, caay ko pasaan a sakelol cira a romadiw, o pinangan no mata o Pangcah kami, kimanan sa. O roma sato o Alay singsi. 20号请上台。